Halo guys, buat kalian semua yang lagi nyari-nyari kulkas buat kebutuhan rumah tangga ya, di sini ada kulkas Aqua. Ini yang ukuran jumbo ya guys, tipe 355. Ini kalian bisa lihat nih raknya, yang di pintu aja sudah 3 ya kan. Yang di situ dia 1 2 3 sama bawahnya 4 lah kan. Terus ini udah dapat tempat ikannya juga. Ya, ini sudah dilengkapi dengan double ice maker ya guys. Ini dan kulkas ini sudah inverter, tentunya sudah inverter ya. Ya. Dan kulkas ini sudah digaransi 10 tahun, garansi 10 tahun kompresor. Ini warranty ya. Ini merek Aqua, ini tipe 355, ini sudah besar ya guys. Buat kalian yang ingin beli langsung aja di Kumbang Mas Elektronik. Oke, terima kasih, bye bye, peace.